felly bu. Daeth llanw'r môr yn nes. A droed. Ac a Berlin. A floc yn wir. Roedd gorsedd pawb. Rai ei raith coeth. Rai pres. Rhaid llawn nhw emau drud. Yn nofio'n glir. Am eiliad. Yna sydd o'n araf deg i'r môr a wnaethant. Bob yn un ac un. Ond beth fy'r chwerthin iachus? Daeth ar rheg I weddus pawb gyrraeddau lan môr flin. Roedd maelgwn a chanagwn nofio'n braf ar donau weilgi, yn ei orsedd o. Oherwydd sydd o bren oedd gan y cnaf, a honno'n llyfnu'r tonau tro. Fel hyn y caid ar wyneb long am ben, frenin fi'n gyfrwys, gyda'i orsedd bren. Amanda Lawrence, dwi pennaeth ysgol Cysmal ers 5 mlynedd bellach nawr. Fi sydd wedi enwebu Sandra Evans fel ar gyfer Gwobrau Shwmae. Mae Sandra wedi bod yn helpu fi yn yr ysgol ers 2 neu 3 mlynedd bellach. Cyn I fi ddod i'r ysgol, doedd dim llawer o draddodiad cystadlu gyda Steddfod yr Urdd. Wedi Sandra ymddeuol, bydd hi'n dirprwy pennaeth yn ysgol Sbital. Mae wedi bod yn dod fan hyn I helpu y plant I ymarfer ar gyfer y Steddfod. Hi sydd wedi dysgu'r darnau a wedi bod wrthi gyda'r llefaru yn benna, ond hefyd I helpu gyda'r ymgom a'r drama ar gyfer y cwis llyfrau. Mae wedi bod yn arbennig o gefnogol I fi fel pennaeth a mae wedi rhoi amser yn wirfoddol ac eleni wedi'r holl ymarfer a holl paratoi dros y blynyddoedd. O'r diwedd, I ni wedi cael y parti llefaru I fynd trwyddo i'r Steddfod Genedlaethol yn Bala. Tro cyntaf I unrhyw un cystadlu ar lefel I grŵp cystadlu ar lefel cenedlaethol ers rhyw 30 mlynedd bellach. Dwi'n credu 1984 ath y grŵp diwetha i'r Steddfod Genedlaethol. Wedi bod yn peth enfawr i'r pentref ac i'r ardal I Gysmal cael grŵp o lefarwyr ar lwyfan i'r Steddfod Genedlaethol. Mae'r plant I gyd yn hoff iawn o Mrs Evans. Maen nhw'n really hapus I ddod lawr I ymarfer gyda hi. Mae wedi cael argraff really positif ar Cymreigdod yn yr ysgol. Mae'r plant I gyd nawr yn awyddus I gystadlu yn yr Eisteddfod. Felly mae hwnna wrth gwrs yn cael effaith ar popeth ni'n neud yn y dosbarth. Mae e'n hybu darllen nhw, hybu sgiliau ysgrifennu nhw. Felly mae'n peth hyfryd iawn I ni fel ysgol bod Mrs Evans yn dod fan hyn o'i wirfodd yn wythnosol. Felly lan yn Bala ar ôl rhagbrawf llwyddiannus dros ben, fe llwyddodd y plant I gyrraedd y llwyfan. Felly wedd pawb yn hapus dros ben ac yn cyffroes. Yn anffodus, ath yr amser rhedodd yr amser I ffwrdd, oedd yn llawer amser rhwng y rhagbrawf a mynd ar y llwyfan a bu'n ein rhedeg ar draws cae mwdlyd iawn a na ble wyni a pendliniau gyda wet wipes cyn i'r plant mynd ar y llwyfan, jyst treul sychu trad. Plant sydd yn, mae diffyg profiad Steddfod da nhw, felly wyneb wedi dod â welys o sgidiau nhw yn fwdlyd ofnadw. Felly eithon nhw i'r llwyfan, gyda nhw bach o stage fright dwi'n meddwl, wedyn nhw mewn sioc ar y llwyfan, gyda nhw'n drydydd ar y llwyfan, ond ni wedi cyrraedd y llwyfan, felly da iawn nhw. Yn fy marn I, mae Sandra Evans yn heiddi ennill y wobr yma oherwydd hi sydd wedi cydio yn yr ysbryd eisteddfodol yn Cysmal, hi sydd wedi helpu plant I fynd ymlaen, I mynd yr cam bellach. Mae wedi cael amser sydd ddim gyda fi fel pennaeth sydd yn dysgu. Felly mae wedi gwneud gwaniaeth enfawr I fi yn personol a fi'n ddiolchgar iawn iddi am beth mae wedi gwneud yn enw Ysgol Cysmal. Morwel Palma dwi, bues i'n dysgu yn Ysgol Sbital gyda Sandra am dros 20 mlynedd. Ac roedd e'n amlwg bod hi yn athrawes arbennig o dda ac yn trin bob plentyn fel unigolion, oedd yn heiddi parch
a sylw. Roedd hefyd yn amlwg bod bod gyda hi dawn arbennig i hyfforddi plant ac yn gwneud hwn yn dawel a gyda chynnil. A sylwes i pan o'n ni'n gwneud cyngherddau Nadolig bod gyda Sandra ffordd o gael y plentyn i actio ac i siarad yn gyhoeddus yn naturiol ac yn dda iawn. A'r ddawn hyn sy'n amlwg mewn llwyddiant partion, actio a llefaru mae Sandra wedi cael drwy ei dwylo dros Eisteddfodau diri yn Ysgol Ffilm. Yn y cyfnod buon ni yn Ysgol Ffilm gyda'n gilydd yn 1996, penderfynon ni gystadlu yn Eisteddfodau yr Urdd a cymeron ni rhan mewn dawnsio gwerin, amgon, parti llefaru, recorders, dawns greadigol, llenyddiaeth, ac hefyd wedyn wnaethon ni cerdant, ni wedi gwneud cerdant hefyd, ac wedi cael llwyddiant yn bob un o'r adrannau yna. Oedd hi ar 1996 tan 2008, pan nes i ymddeol a nath Sandra hefyd yn ddeuol. So felly gaethon ni gyfle llwyddiannus iawn yn y Steddfod yr Urdd ac wedi mwynhau pob munud o fe. A hefyd y rieni wedi mwynhau pob munud ohono fe. Dwi'n dal i gwrdd â rhieni oedd wedi dod yn eu carafannau lan i Ynys Môn, rhieni Saesneg oedd wedi cael amser hyfryd atgofion melys iawn. Wi'n meddwl bod Sandra yn llawn heiddi y wobr yma am ei chyfraniad arbennig a gweithgar at gweithgareddau yr Urdd yn enwedig Eisteddfodau a cystadleuon dros y blynyddoedd.